Lo spero perché è bella sta cosa, mi piace Senti, vogliamo andare prepotenti qua o vogliamo andare a campi? Dove vuoi? Andiamo a campi va, mi sento ispirato, mi sento ispirato, mo canto, penso che piove Ma non pioca, ho visto sopra non pioca Mi butto? Mi butto? Eh buttati, eh buttati Non ci posso pensare Queste sono quelle rivelazioni tipo Goku e Radish, capisci? Allo c'è gente ovviamente, quando mai, giustamente Potreste mai lootare in Grazie D, no, già te ne sembra a Cocco l'uno Eh sono pure parecchi Sono più basso di tutti Eh sono alti però, quindi se riesco Io vado al campo rosso Dal campo blu se ce la riesco Ehi, pompa vecchio proprio Ho preso un assalto blu Vacca una Uno sta qua Ok, uno a terra Fermato pure Ah, non mi ha acceso nella porta Eh? Che c'è? Che c'è? Vabbè niente, è morto, è morto Ma già mi stavo venendo con le impulsi Ho le mani fredde e non riesco a giocare Ecco qua Ti è mai capitato? Sì, eh? Mamma mia Praticamente, no? Oh, passi, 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 passi Passa qua Vabbè Ce l'hai? Sì, sì Ce l'hai? Sì, ce l'ho Oh, il pompa Un cecchino? No Questo è un pompa Rampino Impulsi Fa una cosa Levo di simitraiette Non servono a niente Non servono a niente Quindi questo Che cosa? Oh, lo scudone Vieni qua Che mia pinga Ah, sì Pumpa blu Lo voglio Lo voglio Vincenzo Salem Bella Fermo là Rompi ste cose Ma questo me lo conservo Questo 30 può servire per Allora, è tutto tutto qua? Andiamo in casa Queste munizioni Mi servono Prendo il pesce questo qua Che c'è? Effettivamente Quello convierrebbe più Purtarsi Tre pesce Che tre scudoni Sì, perché è più veloce Subito fai Qua c'era un altro No, vabbè Mi sono Bufa, una cosa Però era il movement Mi piaceva Senti O ammazziamo la taglia O andiamo No, forse è meglio Andare a prendere il bot Ma Da retto Perché poi se lo prende qualcun altro Allora, io ho 6 impulso Però non voglio usarle Sinceramente Le voglio usare quando scappo Qualcosa Vabbè, visto che stai là Sì, sì Fai quest'opera di carità Prendi a Ferdinando Brutto quando vedi le galline Che sembrano nemici C'era il blu Il pompa Sì, dove c'è lo blu C'è lo blu Questo è cos'è? Cecchino Buono Quattro perra Sei mio Un rampino Che bello Ma è tutto fa Alessandro Si inisce la lotta Ma potremmo farci la taglia Magari Si Però sta Secondo me Sta qua sopra No Sta indietro Ok, no Si è spostato Macchina? Eh, sta qua Sta qua Sta qua Dov'è? Sento pazzi dietro Eccolo Sono cecchini Aspetta Ha messo la torretta Non sono scarsi Questi Eh, no Stanno scherzando Eh, no Andiamo Andiamo Via, via, via Sono bravi Sono bravi Più che altro Non hanno pure il vantaggio Di posizione Dall'alto Problema Ma è un altro Stanno Viene Mucca Nato l'uva Esatto Dove che lei capisce In fretta Eh, stanno Qua sotto Aspetta Che ne vedo Uno Però quella è Valeria Ma non la uccide Non la uccide No, non ci la vuole Ok, sono morti Sì Ma fa valere un attimo Adesso Ma Ferdinando Che sta facendo? Ah, via Roba Viamoci Aspetti Qua c'è una macchina Sicuramente Io non ho munizioni Non ho scudo Non ho niente Ah, non ce l'ho mai Oh Sparano Qua c'è Qui c'è un tombino Non so dove porta Non ho munizioni Stanno in mezzo Vieni qua Vieni qua Vieni qua Via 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 Non ci pensa Qua abbiamo le taglie Prendiamo la macchina Eh, c'è una macchina Qua, qua, qua La macchina volante Sparano C'è una macchina che sta qua Mi sta inseguendo Sali, sali, sali Sparano a questi tipi Dietri Mi piace Non ci piace Più che altro Non ho Non ho roba C'è Non ho cure Non ho niente Bam, bam, bam Allora Scendi Qua c'è un palo Invece Meno un attimo Il palo Che non mi cura Ah no Si è vista Qua Fra Se non vieni qua Non ti curi Lo so Però qua c'è un pompa Viola Ah no È un Lo so Lo so Che non mi cura Ma se andiamo a prendere il bot Là C'è con la jump qua Oh nemici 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 Ce l'abbiamo avanti indietro Ce l'abbiamo avanti indietro Sarò là Eh lo so Ma ce l'abbiamo pure indietro Dobbiamo andarci Via Via Prendiamo la jump Non so se ci sta Lucia Però penso più di no Perché non Ah si si ci sta Ci sta Una volta prendo Mi faccio curare Passi Fuggo Mi sa che sono scarsi Aspetta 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 Un amico Dove ho toccato Qua Ok Qua Ho ucciso questo E il morto L'amico E trapposto Amma Tutte le munizioni Che tina Amma Che Oh Che sta Sparando A me servono Colticecchino Oh Aspetta Uno da me Dove Qua Ucciso Eh non lo so Movito Dammi un secondo Perché Sono un attimo Un guai Ho preso Un gecchino A voi A voi Quanti Vieni qua Vieni qua Sparano Aspetta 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 Pingalo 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 Ah ok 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 Tapposto Allora Fammi un attimo Organizzato Che il cecchino Ce l'ho pure io Quindi posso Ok Lucia Mi sta facendo bene Qua stanno dei barilotti Che possono servirti No mi sto affullando Ho preso uno scudone No veramente Tocca Allora Mi se ne ha preso Luca col colpicecchino Vai te ne lascio un po' Ti vediamo Ok Vediamo se ci sono Munizioni Ma Ferdinando E' morto No No Ok Non so come Ma L'abbiamo scampato Ricordati che tu c'hai il medaglione Quindi ti vedo No Dobbiamo andare No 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 Io ho più che altro Ah è una l'isola Non è una torretta No No perché io vorrei Lutare un po' In realtà La dentro Mi servono munizioni Che vogliamo fare Vieni se si muove sta cosa Guardati attorno Sta qua Vedi che nel tuo portafoglio Stanno altri 5 euro 90 euro Corri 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 Bang Mi servono munizioni Non posso Vai Veloce Va vengo pure io Va Un po' Bisogna prendere La salsa Medaglione Sa Disse del duello Vabbè non verrà qua C'è chi no? Quello c'è chi no? No no Questo è un cecchino Questo è un cecchino Prenditelo Mi prendo io questo No non è vero Anzi facciamo così Anzi Io sto medikit Che cecchino me lo tengo 5 più specie Ehm Prendi La salsa Se vuoi farla pure già per stasera Prendi Una bottigliette Faccio veloce Faccio veloce Faccio veloce Faccio veloce Vabbè giusto perché non vuoi passare un fatto tuo Giusto perché non vuoi passare un fatto tuo Eh che ne so La gente sa cosa mangio Non mi interessa Tipo copia gli ingredienti Ah ma da te ne va Eh dicevo Eh magari usiamo una bottiglia Beh io ho modificato pure le armi Comunque nel dubbio Sì Eh sì Ma faccio un giro Mi servirebbe Me lo tengo Me lo tengo Munizioni Non mi fanno mai male Fanno un giro giù Al banco Dalla poco Sì Che questo tattico Forse è meglio dell'assalto Non lo so No Stava dormendo Non devi mettere a sale La c'è sta sale Allora Questo qua Vabbè Questo qua Vabbè Vabbè Questo non lo posso modificare Questo Va bene Ok Andiamo Oh vogliamo aspettare Che la siff Si chiude Aspettiamo Magari Vabbè Quanto di condizioni di assalto hai? 300 Eh me ne dai una cinquantina Un po' che ne vedi a me no Guarda le compagni Le compagni che volano via Sì Mi ho detto un po' di assalto E un cecchino come si è messo Ah buh 29 Penso che posso arrangere Facciamo uno scambio eco Dai Eh si Con tutto cecchino Sì si Ho magnanimo Quanti hai Tu cecchino? 20 Ok Ah io 19 Quindi siamo pace 221 Dovrebbero bastare Eh io so 2,40 Vabbè Ho trovato altre 4 Era 2,35 Allora Un po' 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 Siamo a 3,10 Siamo a 3,10 Siamo a 3,10 Ok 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 Siamo a 3,10 Ho messo il culo Siamo a 3,10 Vabbè Vabbè Andiamo Sparano Stanno fightando Dove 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 Non lo so però Fightano Perché Mi dice il rumore Dove è ombra Vabbè Via Ah ok Tutto da posto Stiamo andando proprio in bocca al lupo Ma che è Non sono sorpreso quel medaglione Non lo so Secondo me Non ho trovato Eppure secondo me Non so se prenderlo Onestamente Mi sta un po' Di trappola Sì Non mi vieni più In edge qua Capito Sì Stanno fightando Fatti che Sì Stanno fightando Qua Passi da me Sono a 2 Stanno qua giù Aspetta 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 Non è nel dubbio Questa la metto Ma fu un paviola Eh Mio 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 Oh E l'ho droppato Di Dammi il blu Ma fu un paviola E' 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 un paviola Allora Stai vendermelo io Bello Ho perso Io questo me lo sparo Sinceramente Tanto Tanto Siamo in edge Ma perché Questo non mi curo Primo Ma da cura Quando mi sto curando Cioè Che senso Eh dammelo Ma Ma ci stanno Questi No no Sono furbi Se vedi lo scudone Questo qua Paolo Che stanno Proprio Prepotenti Ok Tutto a posto Ma In realtà Ci sono allontanati Quindi Andiamo safe Andiamo safe Taglie 6 persone 3 team Malduccio 6 per 6 o 30 seo 30 seo Allora Giovinastro Di cosa Di cosa Dici Parla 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 No Di assalto Ne ho 3,84 Vai Ma 5,5 Ok Ok Stai su tesoro Stai giù No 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 Eccoli Sulla montagna Stai cecchino Ehi Ma sta bene Lui Ha beccato Curati Mettiti in casa E curati Sta la lucia Apposta Buona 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 Deve Venire Quindi Se è solo È buona Come cosa Però Non lo so Occhio Le spalle Perché Co Che Che C'è una torretta Che lo sta Facendo male Sì, sta là il tizio è uscito Calma, calma, calma Vai, vanno a fare un balletto Bella, bella Ciao Ciao